Na·simang sakantikon Meghalaya koborrangko sokatani a·bao ta·rakbate dal·rurenggipa North East Media Hub-ona rimchaksotaia. Anga Moritani M Sangma na·simangna dal·ni koborrangko sulsul parakatenga. A·songo korona sajinma sani gnigipa changna ding·dobataengon, Meghalaya sorkari RT-PCR, CBNAAT porikka ka·e nianirangko atagri komiataha. RT-PCR, CBNAAT, TrueNat-rangko da·ode porikka ka·na gita 500-kosan nangaignok aro rapid antigen porikkako ka·na gita gong 250-kosan gamna nangaignok. A·doko da·o dipet sajinmana tika su·ani gimik sak 69,585 ong·aha ine Meghalaya a·dokni Health Minister parakataha. We have reduced the COVID test also. That is from, oh no, COVID test, yeah. That the RT-PCR, CBNAAT, TrueNat used to charge by 1000 rupees. They have reduced it to 500 rupees. And RAT, rapid test, they charge 500, has come down to 50%. Nang·o Meghalaya a·dokko dingtangatna man·nagipa bading chiwalani, changsapani aro u·iani dongama? Nang·o ia gunrang dongode, Prime Meghalaya-ni E-Championship Challenge-ko bakko ra·e, nang·ni gitalgipa bading chiwalani a·bako rikbo aro Meghalaya-ko teng·suatbo. Dorgastoko on·ani bon·chotgipa tarik, 31 March 2021. Talbate ma·sina sikode, www.primemeghalaya.com website-ona nape nibo aro ka·ma on·atgipa number-ona call ka·e sing·atbo. Meghalaya Horticulture Directorate aro APEDA nangrime Export Promotion Conference unia Buyer Vendor Meeting-ko State Convention Centre Shillong-o ong·atangaha. Tom·bimonganiko Animal Husbandry and Veterinary Department-ni Principal Secretary Dr. P Shakil mongsonggipa sokgipa ong·e do·ga oprake on·aha. Gipin biaprangona bosturangko watani namen susagrikani ong·enga aro ian game ge·e cha·giparangming bosturangko gipinchina palatgiparangni ka·dongchakgrikna man·anio nambatgipa biteko man·bata. Sajinma ong·ani somoirangoba bosturangko sokatani nangchongmotgipa ong·aniko an·ching sakki ong·aha ine Dr. Amit jinmao aganaha. Tom·anio a·doktangni bading chiwalgiparang aro game ge·e cha·giparangna agreba gipinrangoniba dongpaaha. Apsan salo dingtang dingtang bosturangko mesokani aro pala sim·anirangko dakangjolaha. GHADC-o kam ka·enggipa Non-Gazetted Employees Association re·anggipa February jani 16 tariko tom·aniko ong·ate, 18 tariko jinma re·jomani ja·mano February 19 tarikoni kamtangtangko ka·gija GHADC office-ni napram cholgugao jinma asonge jingjengataniko dakanga baksana salgittam okumu chake jingjengataha. Uni ja·manoba Shillong songjinmaona re·ange March 19 tariko jinma asonge jingjengatahaoba a·dok sorkari mamingkoba aganchakujengani gimin mijalo tom·e chanchirimaniko dakenba jena kingking a·dok sorkari NGEA-ni dabiako knachakuja apsan dake kamtangtangko ka·gija jingjengatangkugen ine NGEA-ni jakgrikra Pa Britain Sangma koborna parakataha. Aganchakjani gimin chinga da·aloba apsan dake chingni office mikkango jinma tom·e chanchianiko dake chinga mikkangchiba chingni office-ona re·bae kam ka·anirangko dakangkuja, office-ko chipe donangkugen, jeona kingking government side-ni gita chingna mamingkoba assurance ong·kuja, chingni gimin mamingkoba chanchikuja, uno kingking chinga kamrangko ka·gija office-ko chipe donangkugen ine chinga da·aloba chinga chanchiaha. March jani 22 tariko Kakwagre a·kingni nokma, chada maharirang aro songni nokni manderang Debanon R Sangma aro unbaksa sak 19 manderangni kosako Kakwagre a·kingniko manigija bol wa·arangko nosto ka·anina East Garo Hills-ni Deputy Commissioner, East Garo Hills-ni Superintendent of Police aro Divisional Forest Officer Territorial Williamnagar-na apoti ka·ani lekkako see on·aha. Chadarangni saksa Chrapa Arwish C Marakni aganani gitade Debanon R Sangma aro unbaksa donggipa sak 19 manderang Kakwagre a·king nokma, chada mahari aro songni nokni manderangni kattako ra·gija skatang buring bolgrimrangko nosto ka·aha aro indake buringrangko nosto ka·ani a·sel songo noko donggipa chiring chibisikrang tipna a·bachenganirangko nikengaha ine parakataha. Bol wa·arangko skatang nokma aro songni ma·drang mahario sing·gija skatang uanichi ua bol wa·arangni a·sel chirang bang·a namnamgipa chiringrang tipangengaha aro indake bolrangko nangai nangjai buringni bolrangko o·ruru den·ruru dake jawani ge·a bakarangko nipilgija bisong oe nosto ka·enga. Iani bidingo uamangko gronge buring bolgrimrangko nosto ka·jachina ge·etanirangko on·ahachim, indiba uamangni dol manitelja batesa uamang ra·bipangpilaiaha ine Pa Arwish parakkuaha. iarangko chinga baditaba chang re·ange nokchiba aro ogipa biaponaba re·angeming nokma an·tang aro mahari baksa re·ange champenganirangko daka. Indiba bisong manichongmotja aro batesa nokmako challenge ka·pile aganaia aro dingtang tang ong·gija kattarangchi aganchake saisappenirangko dakpilaia. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona sikode, www.hubnetwork.in website-ona re·ange kule nina man·gen, aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knangna aro nina man·genok. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.